Hallelujah. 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 Amen. Ndi dombela vhomene tshianda vha ḓe dzhie dzibivhili dzavho dza vhafunzi vha Ramathavhana vha dzi ḓisa kha pulpit ri tshi khou rwa zwanḓa ri khou wana ipfhi ḽa masera ḓuvha ḽa ṋamusi nga vhafunzi vha Ramathavhana. Ndi vhafunzi vha tshivhidzo tsha Zion African Church kha branch ya Makatu Venḓa. Nga zwenezwo ri khou yo pfha ipfhi ḽa Mudzimu, Mudzimu vha khou amba nga kha vhafunzi vha Ramathavhana. Kha ri wane luimbo vho Miss Ntsanga vha tshi khou dzhia dzibivhili dza vhafunzi dzi khou ḓa phanḓa. Tula, tula limamele, tula limamele, tula, tula limamele, tula limamele, tula, tula limamele, tula, limamele, tula limamele, tula Hallelujah. Amen. Amen. Ane programu yawe aitshintshiwe nga kuhumbulelwa muthu. Ndavha ndi songo ya nga zwihumbulo uri kha heyi date Nna e sa nagana ya ka nako ena date ya kajeno tla ba le kwano. Mara Mudzimu vha dzula vha tshi khou ita dzi changes kha vhutshilo. Mara Modimo o dula a etsa matuka hae mo bophelong. Nda zwi pfha uri musi ndo ḓa nga nyimele yo nḓisaho, nda pfha uri wavho ndi songo swika tshivhidzoni. Ka utlwa hore ke tlile ka ha hona ke sa tla mo tempeleng. Ndi khou sokou pfha uri Muṋe wa Mudzimu u hone nga ngoho ho ḓalesa hafha fhethu. Ke utlwa hore moya wa Modimo o teng ebile o tletse mona. Ndi tshi khou tou sedza uri ndi nṋe ndi nnyi phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Ke shebile hore nna ke mang pele ha sefahleho sa Modimo. Vhana vhane nda khou vha alusa ndi vhonnyi phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Bana ba ke ba hodisang ke bo mang pele ha sefahleho sa Modimo. Like kha thero ya madekwe ya muṱa. Jwale ka thero ya bosiu bo fetileng ko lapeng. Ho vha na mafhungo e a lala a khou mona mona na nṋe. Ho O bile le ditaba tse nne di sa robatse bosigo. Vha tshi khou sumbedza uri i vha tshifanyiso tsha lutendo vhukuma. Modimo a mpontsha hore ke be le sona setshwantsho sa bophelo ba rona. Nda vha ndi khou ḓi setsha uri ndi tshifanyiso na tsha lutendo Ka ipatla ka ipatlisisa hore a na ke sona setshwantsho sa Modimo na. Vho vha sia nayo yo khaedu ya uri vha tshifanyiso na tsha lutendo Ke vhukuma. batla ho siya le puo ena ya ho botsa hore na o sona setshwantsho sa Modimo na. Zwezwiḽa hafhanoni vhafunziwa vha khou amba uri kha ri rabelele mushumo une wa vha phanḓa hashu. Hona nou moruti na bua re rapella tse leng pele ha rona. Ro takalela uri zwo vha kwama uri kha mushumo une ra khou vha nawo wa conference hu na dzi phangano. Ke thabetse gore e ile ya mo ama taba ena hore ka conference e re tshwara ho tlo ba le Dzine dziphangano dza hone arali dzi songo tou dzudzanyea, muya wa Mudzimu u songo dzhena khadzo, ri nga ṱuwa ri tshi ri conference ya i songo dzudzanyea. Haleluya. Mara ndi khou tenda uri vhugala ha Mudzimu zwezwi ri khou huwelela Mudzimu vhu ḓo tsa. Ke a dumela hore boholo ba Modimo ha ntse ba Haya ha kwama dziphangami hedzo dzi khou ambiwaho. Haleluya. a ilo phahamela ho yona leadership. Vho dovha vha amba uri Sathane u a ḓa a dalela vhana vha Mudzimu. A bua Haleluya. hape hore Satane o a etela bana ba Modimo. Haleluya. Vha sumbedzisa uri ni nga ri ni khou tou humbela tshithu tshi sa dini na phindulo nga phindulo i si A yavhuḓi. bontsha hore o ka re o kopa ntho e simple feela wa ba o thola karabo e U nga ro vhudza vhana vha Mudzimu uri upfhi zwe Sathane a ḓila zwone ndi zwo shidzha no vhulaya. Bana ba Modimo se Satane a se tletseng mo lefatsheng ke go bolaya. Zwino hupfhi watch and pray vhafunzi. Amen. Hu tshi pfhi watch and pray hu khou ambiwa uri A kha vha ri nne ba rabelisana nga musi ri sa neti. Haleluya. Re rapelisane le sa kgathale. Ndi nga tou dovha nda sia message of support kha vhana vha Mudzimu Ke uri batla ho siya message eo kgothatsang bana ba Modimo. vha songo tenda u shumisiwa nga Sathane vha vhaisa mimuya ya vhaṅwe vhathu. O ska dumela ho sebediswa ke Satane wa ho utlwisa meoya ya bana ba batho ba bang bohloko. Zwi a vhavha nga maanḓa u vhaisiwa nga ṅwana wa Mudzimu. Ho bohloko haholo ho utlwisa bohloko ke ngwana wa Modimo. Musi ṅwana wa Mudzimu wa mmbaisa, nṋe ndi a ḓivha hune nda pota hone. Ha ngwana wa Modimo a kutlwisitse bohloko, Ende ke a vhone tseba vho no hore o teng. potiwa, muṋe wa zwithu u fanela u fhindula. Ha se o reportilwe, monga ditaba o tshwanetse a arabe. Vha wana zwithu zwavho zwi soko godima zwi sa tsha tshimbila. Wa thola ntho tsa hao di sa tsamaye hantle. Ngauri musi ri tshi huwelela Mudzimu zwa vhukuma kuma Mudzimu vha fanela uri vha fhindule. Ka hobane ha re bolela ho Modimo ka nnete nnete Modimo wa re utlwa tse dipelong tsa rona. Mafhungo a masere a ḓuvha ḽa ṋamusi arali hu tshi pfhi zwi a konadzea ra kereke ya tshinamba ya bva vhafunzi nṋe ri khou pfha uri ro no tshimbila badi hafha fhethu zwithu zwashu zwo no tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa. Haleluya. Tshepa hore tsatsing la kajeno dintho kaofela se di tsamaye hantle. Ho ya ka yena mme hantlentle kereke e ka be e tswa. Ndi khou tama hafhanoni ri ye ri wane mafhungo kha Genesis 1 verse 3. Ha re lo thola lentswe ho Genesis verse 1. Muṅwe a dovhe a ri pfarele 1 Timothy 4 verse 7 to 11. 1 Timothy 4 verse 7. Au itwe Bivhili ndi Timothy kha 4 ri tshi ḓo vhala kha ri ḓo vhala kha 4 kha 11 kha 7. Ndi 4 ri khou vhala kha 7. Okay. Dzingano dzi si na zwa Mudzimu dzine dza nga dza vhakegulu dzi sendele kule tshau ḓi ḓowedze u luvha Mudzimu, ngauri u ḓowedza muvhili hu lamulela kha zwisi zwinzhi, huno u luvha Mudzimu hu lamulela hoṱhe hu na mbavhalelo ya kha vhuno vhutshilo na kha vhuḓaho. 9 ya ri ndi fhungo ḽi fhulufhedzeaho ḽo fanelwaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Ndi ḽone ḽine ra ḓinetisela ḽone, ra solelwa ḽone, ngauri fhulufhelo ro isa kha Mudzimu a tshilaho, a re mutshidzi wa vhathu vhoṱhe, zwihuluhulu wa vha tendaho. 11 ya ri, laya eneo, u funze eneo, hu songo vha na ane a nyadza vhuṱhannga hau. Ivha tshifanyiso tsha vhatendi kha fhungo, kha kutshimbilele, kha lufuno, kha u tenda na kha u vha a si na tshika. Amen. Ri khou livhuwa tshipiḓa tshinoni tsha ipfi ḽa Mudzimu ḽo vhaliwaho. Re leboha motsotso ona wa lentswe la Modimo le badilweng. Ri khou tama ri ye ri ite thabelo ri tshi rabelela fhungo ḽinoni dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo. Re kopa re etsa thapelo re rapele lentswe lena. Khotsi na Murwa na Muya Mukhethwa, Mudzimu washu na maserathi ḽa ṋamusi ri sendela phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha vhone Murena. Ri kha vha ḓivhonadze Mudzimu washu, ngauri ro ima fhano ri tshi tama u vha tshifanyiso tsha vhatendi vhukuma. Tsela kha riṋe masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, ri funze u luga Mudzimu washu, ri shandukise Mudzimu washu, ri vhone tshedza tshau. Vhunga iwe wo welela tshedza wa ri tshedza tshi vhe hone shango, ngauri vhone vho fulufhedzisa uri tshedza tshi songo tibiwa. Haleluya. Murena kha vha vhonale masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou rabela ra ri Yehova, dzhia ndango Mudzimu wanga, dzhia ndango Mudzimu wanga kha matshilo a vhana vhavho. Ḓivhonadze Mudzimu washu kha tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha pulana. Ḓivhonadze Mudzimu wanga kha dzi tshaḽenzhi dzine vha ṱangana nadzo, ngauri iwe wo rumela tshedza. Ra sa tshi ṱanganedza ya ḓa swiswi, tshedza tsha shavha, tshedza tsha shavha. Haleluya. Ri khou rabela ra ri Yehova, ri vhuisa tshedza kha matshilo ashu a ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Mudzimu washu a ri vhonetshele vhusiku na masiari, musi ro eḓela, ḽi tshi tsha ri tshi tshimbila mishumoni yashu, ri ambadze tshedza hetshinoni tshe wa ri fha nga fhedzi dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo, ri tshi tenda uri na kha mushumo wa Mudzimu, arali ra nga vhidzelela tshedza, mushumo wa Mudzimu u kha ḓi yo vhonala dzina ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Masiari ro vhala mafhungo avhuḓi badi hafhanoni kha bugu ya Genesis 1 verse 3, Mo Genesis verse 1 ine ya khou ri vhudza uri Mudzimu vho vhidzelela tshedza, vho ri tshedza kha tshi vhe hone, tshedza tsha mbo vha hone. Haleluya. Mbudziso ndi ya uri vha khou tshi vhonana kha vhutshilo havho, Potso ke gore na wa e bona vha khou vhona tshedzana kha vhutshilo havho. Wa e bona kganya e na bophelo ba rona. Kha vha vhidzelele tshedza masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Boeletsa kganya. Ri khou thoma hu tshi ḓa tshedza tshe Mudzimu a ri ṋea nga mahala. Mudzimu o ri fha tshedza nga mahala, kha ri ṱanganedze tshedza. Vhone vha nga vha na mbudziso ya uri tshedza tsho ngalangala ngafhio, ngauri arali tshedza tshi hone ha ḓa swiswi, tshedza tshi a ṱuwa. Haleluya. A ri vhidzelele tshedza kha vhutshilo hashu. Mudzimu vho ri ṋea tshedza nga mahala, kha zwoṱhe zwe Mudzimu vha sika, tshithu tsho tou thoma tsho vha tshedza tshe vha tshi ḓisa. Haleluya. Vha khou pandela tshedza tshavho nga mini? Hobaneng o lelekisa kganya ya hao? Ngauri Mudzimu o ri kha vha dzule tshedzani. Hobane Modimo o itse dula mo U kganyeng. tshi sedza u wana uri vhutshilo a vhu khou ḓifha, ngauri tshedza tsho shavha vhafunzi, tshedza tsho shavha kha matshilo ashu. Ndi tshini tshine tsha khou pandela tshedza? Kganya. Kha ri huwelele tshedza. A re boeletse kganya ena. Arali ro ngalangala ri na tshedza, kha ri vhidzelele tshedza tshi vhuye kha matshilo ashu, ngauri tshedza tsha vha hone zwi a konadzea. Haleluya. Tshedza tsha ṱuwa kha vhutshilo havho vha ḓo pfa u vhavha, ngauri swiswi ḽa vhuya ḽa swika u tshinyala. Vhafunzi vho imaho hafhanoni vho vha muongeli wa tshifhinga tshilapfhu. Moruti a emeng mona o bile Muongeli o gudelaho vhutshilo ha vhathu hoṱhe. A ithutetseng bophelo ba batho, O gudelaho miṅwaha minzhi a ithutetseng mejara a tshi khou guda muthu. A ithuta motho. Ndo vhona vhathu tshedza tshi tshi ngalangala Ke kha bone vhutshilo batho havho. kganya e ba le Vho eḓela mimbeteni tshedza tshi tshi khou ṱuwa. Kganya e tsamaya. Vhathu vha tshi ḓo vhona vhalwadze vha tshi ima mbeteni. Vha vhidzelela dzina ḽa mulwadze. Vha ri vha khou mbonana. A ri a thi tsha vha vhona, thi tsha vha ḓivha. Ngauri tshedza tsho vha tsho ṱuwa. Zwino zwine nṋe ra fanela u ita ndi u lwela uri tshedza tshi songo ri ponyoka. Kha ri vhe na tshedza vhutshiloni. Kha ri hune na tshedza. Kha ri ise tshedza kha matshilo a vhathu. Zwina vhuṱungu nga maanḓa musi muthu a tshi khou ṱuwa a si tshena tshedza. Manese vha ḓo ita mushumo, vha ya vha vhea zwiḽiwa kha ḽokara, vha vhea na maḓi. Ngauri tshedza a tshi tsheo, ha tsha vhona maḓi, ha tsha vhona zwiḽiwa, ha tsha kona u dzhia maḓi a nwa. Ngauri kha ene ho no vha na swiswi. Manese vha humela vha ri a vho ngo wana zwiḽiwa mulandu, vha ri a thi ngo zwi vhona. Ane ndi ngoho a vho ngo zwi vhona ngauri tshedza a tshi tsheo, tshedza tshi khou ngalangala. Vhana vha Mudzimu, kha ri luse u isa tshedza kha matshilo, ngauri ha sa vha na tshedza vhutshilo ha sa vha na tshedza zwithu a zwi tshimbili. Na muṱani kha ri huwelela tshedza. Kha ri huwelele tshedza kha vhana vhashu, kha ri huwelele tshedza mishumoni. Ngauri ha sa vha nazwo hezwo zwithu a zwi nga tshimbili. Haleluya. Ro faisana na conference khulu nga maanḓa. Vha ḓo zwi humbula uri kha branch yashu yeneyi ho vha na mafhungo a songo tou tshimbila zwavhuḓi. Ra ri kha iṅwe branch ri ṱangana na iṅwe, zwa zwino ro no vha kha iṅwe branch ine ndi riṋe vhane ra tea u fhaṱa tshedza hetsho. Huṅwe vhafunzi vho no amba vha ri kha ri vhe na dzithabelo dzo u rabelela branch heinoni, ri rabelele headquarter heinoni i vhonale, ngauri ha sa vha na tshedza a zwi nga tshimbili. Tshedza tsha vha hone kha conference, i khou ṱoḓa tshedza. A ri huwelele tshedza masiari, hu ḓo tshedza Mudzimu wa ri ṋe tshedza Mudzimu wa, a ri huwelele tshedza. Sa vhabebi miṱani ri khou tambula nga vhana vha khou ngalangala, hu khou ngalangala tshedza kha matshilo a vhana. Ṅwana u sokou bva a ṱuwa ṅwedzi woṱhe ni sa ḓivhi uri o ya gai, u gai, u khou ḽa gai, u khou ambara mini. Ndi ngauri tshedza tsho pfuluwa kha ṅwana hu ḓa swiswi, ni khou sokou musuka, u khou sokou ṱuwa na shango ḽoṱhe. Kha ri huwelele tshedza miṱani, a ri huwelele tshedza kha vhana vhashu, a ri huwelele tshedza. Hu ṱoḓea tshedza kha ṅwedzi wonoyu wa vhaswa, hu khou ṱoḓea tshedza. Ndo dzula hafhaḽani ndi khou ḓa mafhungo afha a uri program ya ṋamusi ya tshivhidzo tshinoni yo farwa nga vhana vhau. Iwe wo tou konesa u fheledzela vhana nḓila. Nda pfa maanḓa a Mudzimu a nkwela no a si nga u kona Ndi ngauri ndo traya u ima sa tshifanyiso tsha mutendi vhukuma uri vhana vha kope kha nṋe, vha kone u apuḽaya vhona fhethu ha tshoṱhe ya hone. A ri huwelele tshedza ṋamusi. Vha tshifanyiso tsha mutendi vhukuma. A mafhungo o thoma mona na nṋe ho ima khathu a khou ṱanganedza vhathu. Taba tsena di tadile ho mona maleng a nako e makato a amohela Musi batho. Vhana. Vha dededzele nḓilani yau. Zwi amba uri ṅwana u khou thoma u khwatheliwa a tshi khou sumbedza nḓila ya Mudzimu i bva ngafhi. Ngauri ra sa ita ngauralo a ri nga wani tshithu zwanḓani. Zwine nṋe nda khou ṱoḓa zwone ndi zwa uri ri vhe tshifanyiso tsha vhatendi vhukuma, zwi vhonale uri ri a ḓivha zwine ra vha khazwo. Ngauri tshedza tsha ḓuvha zwi ḓo tshinyala. Ha vhuya ha swika wo tshinyala zwinzhi, zwivhidzo zwi khou kwashekana ngauri ho ḓa zwithu. Zwino kha ri huwelela tshedza. Haleluya. Hu na iṅwe vese hafhaḽa ye ra ḓo i vhala ya 1 Timothy 4 verse 7 to 11. Ndi khou ṱoḓa u amba ngayo uri ri dzule fhasi. Haleluya. Yo amba uri dzingano dzi si na zwa Mudzimu ngomu dzine dza nga dza vhakegulu dzi sendedze kule tsha u ḓiḓowedza lwa Mudzimu. Vha tshivhidzo tshiṅwe ni vha na mashudu nga maanḓa. Phutheho na le matlhogo haholo. Murangaphanḓa wa tshi tshivhidzo ndi Moetapele wa phutheho ena o ndi muloshi, ndi muthu o no funa zwithu zwa thabelo. Motho wa ratang thapelo. Vho mmbudza uri nga matsheloni ndi ḓo bubela thabeloni. O njwetse hore hoseng re tlo tswela ka thapelong. Nda zwi sedza uri zwithu zwanga a zwo ngo tou dzudzanya zwavhuḓi, mara nṋe thabelo ndi a i funa. Nda tshi ḓa ndo vuwa nda ḓa thabeloni. Nna ke tla be ke tswile hoseng ka tla ko thapelong. Ndi khou ṱoḓa u ṱuṱuwedza tshivhidzo uri Ke batla ho bua le phutheho hore vhafunzi vha khou ni khadela kha tshedza tshone tshone. Moruti o le tsamaisetsa kganyeng yona yona ya nnete. Hu pfi u lamulela u luvha Mudzimu hu lamulela kha zwivhi. Ba re ha o rorisa Modimo o rorelwa nthong tse Arali ngata. wana uri nga maanḓa kha zwa vhutshilo vhu ḓaho. Haholo tsa bophelo bo tlang. Zwi amba uri zwi kha riṋe vhaṋe, action i dzhiwa nga riṋe vhaṋe. Uri riṋe ri khou ṱoḓa zwifhio kha matshilo ashu a vhutendo. Batla tse feng ba Vhunga vese i tshi khou ri iva tshifanyiso tsha vhutendi vhukuma, zwi amba uri kha ri vhe vhatendi vho no takalela u luvha Mudzimu, ngauri kha u luvha Mudzimu hu na malamba. Haleluya. Heiḽa ndi vese i tshi tsa fhasi i ri ngauri u ḓowedza muvhili u lamulela kha zwisi zwinzhi, hu no u luvha Mudzimu u lamulela hoṱhe, hu no ṱanganela na kha vhutshilo vhu ḓaho. Zwi amba uri musi ri tshi khou dzula ri tshi luvha Mudzimu, tshedza tshi nga si kalakale. Kganya e ka Ra se sa tsamaye. tenda u luvha Mudzimu Ha re ka se ri dumele ho rorisa Modimo tse ngata di a senyeha. Vho no mu vhona ṅwana wa Mudzimu o bviswa nḓuni ya Mudzimu o no vha ngei nnḓa, O ile a bona ngwana Modimo a ntshitswe ka ntlong ya Modimo a tshi khou khoutsha a ngei nnḓa, a khotha a le ko a tshi naheng. khou amba dzivese a ngei nnḓa. Divese a le ko naheng. Ngauri o dzhia tshedza tshawe a tshi tiba nga O tshirunzi, kganya ya hae. a no vha shangoni. Tshetsa le ko Mara a lefatsheng. shangoni ngauri ho ngo alutshela shango, Empa lefatsheng hu ho ḓa sa nḓuni ya moya. Mudzimu. Ho tla matla Hu tshi swika takuwa tshine u tshina dza kereke. ema o pine o bina tsa kereke. Kha a ri ite nga maanḓa ro ḓifunga vhana vha A re etse Mudzimu. ka matla. A ri tsha tou vha na tshifhinga. Murena vha ri ita nga maanḓa wo ḓifunga. Modimo a re etsa Zwi amba uri na riṋe ri khou tea u tou khwaṱha ra ita nga maanḓa ro Le rona re ḓifunga. tshwanetse re etse dikgwebo. Vese ya 1 Timothy 4 i tshi tsa fhasi kha 9 i ri ndi fhungo ḽi fulufhedzeaho ḽo fanelaho nga u ṱanganedzwa tshoṱhe. Kha ri ṱanganedze ḽa u luvha Mudzimu. A re amohele ho Ra rorisa sa Modimo. luvha Mudzimu tshedza tshi ḓo A re ka se ngalangala. rorisa Modimo, Tshedza kganya e tshine ra vha tsamaye. natsho ro ṋewa nga fhedzi. Kganya e Kha filwe ri yo tshi mahala. shumise tshi tshedza A ri re lo vhonetshele berekisa vhona kganya maṅwe ena, matshilo. re kgantshetse maphelo a mangwe. Ri tshi khou ḓa nda ri khou sea Ha re tla vhana ne ke tsheha mona. kha vhayani vhe vha vho ḓa muṱani. Le di-visitors ne di le teng ko lapeng. Zwo vha zwavhuḓi vhafunzi Ho bile ha vhe vha vho ḓa monate. muṱani, mara ho vhona muyeni muṱhogwa haleluya. Empa e ne le moyeni, o na na le moyeni wa bohlokwa. Mr Tshikovhela. Mr Tshikovhela. Vha u pfa ndo takala badi. O bile o thabile haholo. Ri khou ḓa ndi khou vha vhudza uri hei Ha re tla ke a ba jwetsa ke re o nkgahlile haholo. Khou dalela muḓi wanga vha Ka o etela lapeng la ḓa vhafunzi ndi khou ri ndi dale na vhaṅwe. Nda zwi pfa uri zwi amba uri tshedza tsho no ita Ka utlwa re kganya e tletse Modimo. Hune vhaṅwe vhatendi vha vha hone, na nṋe ndi fanela u vha hone. Zwi nga vha zwi khou tsitsa miḓirolo i tshi itisa hani, mara ndi khou tea u tou ḓifunga nga maanḓa. Ndi ye huṅwe fhethu he vhaṅwe vha kuvhangana Ke moo hone. ba bang ba leng teng. Wo vha mushumo wavhuḓi, ho iteaho muṱani vhafunzi. No sia no funga tshedza tshinzhi nga maanḓesa. Le kgantshitse kganya haholo. Ndo ri khou lumelisiwa. Hoseng ke tla ke dumediswa. A ro ngo ṱanganedzwa tshoṱhe. Ndi ḽone ḽine ra ṋekisela ḽone, ra solelwa ḽone ngauri fulufhelo ro isa kha Mudzimu a tshilaho, a re mutshidzi wa vhathu vhoṱhe, zwihuluhulu vha tendaho. Haleluya. Amen. Zwino tou vhavha ndi zwa musi vhatendi vha tshi solana nga tshavho. Sa utlwisa bohloko ke ha badumedi ba buana ka Vese tsona. i ri ri solelwa fhungo ḽa Mudzimu, Verse e re ra buang ṋekiselwa fhungo ḽa Mudzimu. ba kgathaletswa lentswe la Modimo. Habe ro rali ri afha nḓuni ya Mudzimu, nṋe ndi sokou dzhia uri vhoiwe noṱhe ni vhana vha miyanga. Ha re le kaofela mona ke nahana hore bana ba A thi pfi ndi tshi tata, ndi na zwine zwa khou nkonḓela, ndi nga doba founu nda founela hafha muṱani wanga thi na muḓagasi, kha vha mpose muḓagasi. Mutshifuro wa posa muḓagasi wo ongolowa. Ri ite ṋetshedza tshi ri vhonetshele roṱhe, ri fungelane, ri vhonetshelane zwithu zwine zwavhuḓi. Haleluya. Ndi na group ya thabelo. Ke na le group ya Galatians 6 verse 2. I ri kha ri ṱhaḓulane mihwalo, Ha re ndi hone ri tshi ḓo kona mulayo wa Kristo. Zwino ra sa kona u ṱhaḓulana mihwalo riṋe vhaṋe, hu ḓo bva muthu a re barani a ḓa ri ṱhaḓula. Ndi riṋe vhaṋe vhane ra tea u tou ṱhaḓulana. Vho Jeffro, zwo vha zwavhuḓi vha na mushumo ngeani, roṱhe ra kusuwa ra ya hanengei. Ha vha na mushumo nga ngei, vhathu vhoṱhe vha kusuwa vha ḓa hanengei, ra takula mushumo wa Mudzimu, ngauri mushumo wa Mudzimu u khou ṱoḓa tshedza. Ra sa wana tshedza, hu ṱoḓa swiswi, ra ri tiba roṱhe, ri sa tsha vhona zwine Mudzimu a khou ṱoḓa. Haleluya. Ndi tshi khou dzula fhasi ke lo dula mo fatshe kha vese yeneyi ye nda i vhala, mo veseng e mang ruta i ri roṱhe nga tshivhidzo kaofela ka phutheho. Ngaya eneyo funza eneyo. Zwi amba uri roṱhe kha a ri ḓiṱuṱuwedze riṋe vhaṋe, ri dzule ri Kgothaletse fhungoni, rona kaofela ri songo neta u vha kha fhungo ḽa Mudzimu. re se ka kgathala ho ba mo lentsweng la Fhungo ḽi Modimo. bvunḓa hoṱhe ḽa masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Lentswe le ya qobang kaofela tsatsing la kajeno. Ḽi ri Mudzimu o ri fha nga mahala, Le re Modimo o re file kganya ka a tshi khou mahala. ri ri kone u vhonetshela nga tshashu, A re kgone ho o ri kgantshetsa ka kone u yo rona luvha kaofela. Mudzimu ro Re kgone ho rorisa ḓiṋetshedzela. Modimo. Mudzimu kha ri tonde ri shudufhadze na nga Modimo masiari a a ḓuvha re ḽa hlohonolofatse ṋamusi. tsatsing la kajeno. Zwihuluhulu hu pfi hulisana muthu a fhire muṅwe. Haholo ha re hodisa Kha ri motho wa ṱhonifhane, hlooho, a re hlomphaneng, ri takulane, re ri phahamisaneng, si hangwe u hulisa Mudzimu, re se lebale ho hodisa Modimo. riṋe ri ṱukufhale dzina ḽa Rona. Mudzimu.